खारसै आदा लाना खारसै खारदो आदा खारदो आदा come on onnanwi angw फांखाखौ हरदो एसे खाले हाय गरम बादि मोनबाय आङो नोंसिनि गरमखौनो Can someone please try the Hello guys, welcome back to my channel. This is the vlog. I hope नोंथांमोना गासिबो मोजां दं. So नै मैया मोनायाव जों बेयाव थादों बैथिं थादों ओमफ्राय दा ट्रेनखौ नैबेहाय बसायफैजोब्बाय आरो ना. सोर फैगोन होनदों? सोर फैगोन होनदों ओमफ्राय नर्थ इस्टनिफ्राय फैजोबगोन नामा? हा? ओरै स्किमनिफ्राय. केक हागोन ना? नायलांबाय थादो गासिबो भिडिअखौ मजा खालामनो नाजागोन आङो. खय केजि जागौमोन बे? हा? मनसे? रेडि दा जानो रेडि? गासिबो गावबागाव खामानियाव बेस्थ' आरो ना. नोंथाङा माबाफोर फंनैसो बुंगोन नामा आंनि ब्लगाव? हा? बुंदो मा खामानि मावदों नों ना ओरैनो फांफुं बिदिल' बेरायगासिनो? हा? मा खामानि मावदों? खोन्थादे मोनसेल' खोन्थादो मा खामानि मावदों? ए जाबाय दे होनबा मोजां दे खामानिया मोजां माव. नैबे किटचेन ओमफ्राय नैबे ओरैनो जिरायग्रा आरो ना. आलासिफोरखौ बेयावनो फज'गोन. स' गाइसमोन नै गस्ला गोदान मोनगानबाय जोंहा नैबे गोदान आरो ना दासो रानदों. देखायलाय ओरै खिथुजों. नोंना मा साइजनि एम साइज? नोंनाथ' पर्पल एक्सेलबासो हामगोन बेना. हिनजावफोरनि बायदिखा. आंखौबो देखायलाय न'. आंना एम साइज जादों नागासिनो. आं एसे फिसासा मोनदों होनबाबो जाबाय आरो. मानसियानो थेख्ला क्लाखा खिन्थु डेन्जार मोजां नुदों आरो ना. गावहालाय देरसिनसो लुबैलायबावो. बेनिफ्राय देरसिन गानबा आरो मोजां मोनो. आं नै बेनिफ्राय हेन्डसामसिन ना गाइस. बेनिफ्राय हेन्डसामसिन ना आं नायदो. दावखाखा. नायदो. आं हेन्डसामसिन जागोन ना. आंना ट्रेना नैबेनो गाइसमोन. आसलफोर मार जाखो? बेनिफ्राय बारजोंलाय बेयाव दे हायोबा बारजोंलाय बेयाव नैबे 100 थाखा होनो 100 थाखा बे बारजोंलाय दे. मा लादों बे मा बुस्थु? होदो देखायलाय दे. देखायलाय मोनदों मानसिफोरा मोना. होदो दे मोजां देखायब्रा जाम्बा. माथो हाब्रुजोसो नामा गावहा? हाब्रुखौसो सोजोबदों ना गावहा. नोंना गस्लाया 5 फुल एक्सेल होनदों नामा? गस्लानि नाम्बारा नोंहा? मा गाबखो आसोल हे? आला मेगन मोदै. हे? उन्दुनो मोनाखैनो मोनायाव आसोला जानानै. कारेन्ट अपारेटराथ' नैबेखा मिथिखायो नोंसोर. एल'जिन लाइट होनो नागिरदों. नैबा पलिस स्टेसन जागोन ना बेयाव. आलासिफोर फैबाय आरो ना गासिबो.
ada mula. Cuk, sa. Nih, dengar, deh, welcome bro. Ada. Double shot. Local. Welcome. Monabaय guys मोन लेन्टन सावबाय जाला नै हा ओमफ्राय एबार मिलायहोदो नैबे मिलायाखै नै ओरैजायसो फिदिंथार बेखौ दासो दा Okay, so within few minutes we'll be starting our program, and the program will start with the cake cutting, and after that the felicitation, and then after that some other cultural programs and all. Cultural programs in the sense like some dance and songs. So hope you enjoy. So carry on. So I would like to request chief of each club to come over here. We are going to start our cake cutting ceremony right now. So I would like to request the chief of each club over here. So please come. So I'm going to light the candle. So this is our 2 years anniversary. So it's possible just because of all the support of all the riders brothers. So first and foremost, I would like to thank each and every one of you. I as the chief of the Bonus and our brothers are joining me in coming over the second anniversary. And from the bottom of my heart, thank you very much. Thank you very much. So let's start to जय बगाउनी जय बनसुरनी जय बनसुरनी जय दैवसर पुरा जानायनि जय शुक्लानायनि बिदिनो सोलिलांबाय थानायनि आरो जौगालांबाय थानो हानायनि Cheers! केक मोनजानायनि आरो केक फुनलानाय गैया नामा? गैया दामि केकखौ लस जायोबाल केकआ जोंबो जायो केकखौ एसे फुनाबा लाजिनो केकआ बोरैबा हा केकखौ एसे माने फुनाबा लाजिनो अमा गंसेजोबनायनि गबागाव मोननायनि नों सक्लेटखौ जादोंलै बिबा सक्लेट मोनजानायनि जानो लुबैनायनि थाब थाब रानदो कुड़ी गबाय जोंहा कुड़ी गबाय दुइ नाम्बारा गोलैनायनि फजोंफिनदो नङाबा एसे बोरैबा जायो बोरायथ' जानांसिगोनानो माखासेफ्रा दाबो मोनजायैनो खदै गनानै थानायनि दा उदै साबा दायजायैनो मोनजानायनि केकआ गोथावथारनो बयनोबो रानना हरदो where's GMC brother man? Brother! Brother! Buru deh. Dukna ho. Dukna ho. Ayo be. Bye.
Orang betul aku belum tahu kepsina munci. बयनोबो एसे प्लेटाव रानना होयो Ahaba isi menjabai kasman. Siang mau makan kau deh, kepse. I'm jauh tu le, bini be. Hai jauh tu. Cheers to Onnanwi brothers. Happy second anniversary. Orang aku cuma mungkin bangun kau. Jai. Ayo, dah. Lana karsi ada. Lana karsi. Kadu. Oi, ni menjaga apa? Kaya lu juga kaya. Ringkang. Menjaga mana kita ada ya? Yang menjaga dulu, sudah kelam dah, tak menjaga deh. Doh, yang menjaga. Foto. Udah pun macam mana? Tinggal aja sih. Dikaya, six pack bila tu. Expose klmnw, expose. Expose lu dengar. So I would like to request each and every one of you, just for information, that the scenery park, this spot is called a scenery park, nwngswr scenery park. So the committee they have come over here to felicitate us. So just for information. From each club to come over here, we'll have a group photo with a banner. So I would like to request all the brothers representing clubs, please come over here. We'll have a group photo. Group photo lah, na, itu group photo. Chief, only chief. Everyone shout. I'll say just riding brotherhood and you just say cheers, okay? Okay. Riding brotherhood! Baru na rice mill dah. Laswi borai na ya. I would like to request Come on. onnanwi yang fangka kau berdiri siapa? Kalau hai korang tadi mwjang nungswr korang kuda. Ada messenger pro hwgwn kawai messenger rot khoyaro mo sobe shuni paisi na hello shuni paise biya na bhabi de aji olop fan kori maro no aji rati to amare noy jano kise bundu Madu doi kau kumadeng neng. गावबाय फैनानै आङो दहायहाय र' आं काहानि खिन्थानि माने আজি মই কি হৈছে জানা বন্ধুসকল মোৰ এটা চেনেল আছে কিছুমান নাজানি কিজান মোৰ ইউটিউব চেনেল আছে মানে মোক ফেসবুকত মানুহবিলাক লেট্ৰা ভিডিঅ' লগত এডিট কৰি কেনে মোক ভাইৰাল কৰে আমি এতিয়া তাক এটা প্ৰাইজ দিব বিচাৰিছো আমি আগতো দিছো গাংজেমাটাক বহুত ডাঙৰ প্ৰাইজ দিছো দুটাকে আমি এই বাদামটো দিছো বাদাম দুটা দিছিলো আমি এতিয়া আমি মেহেৰৱাৰীদাৰ কাৰণে এটা প্ৰাইজ ৰাখিছো আমাৰ এই নাইজেল ৰায়ে অকমান কৈ দিলে মানে তাই
কিবা কিবি খায় মানে তাৰ দাঁতটো দেখি চবে গম পাব লাগে কি খায় তাৰ কাৰণে আমি দুটামান পেকেটৰ দামটো দি দিওঁ তাৰ কাৰণে আৰু প্ৰাইচটো বাঢ়ি আছে কোনোবা যদি এন্টাৰটেইন কৰাৰ কাৰণে যদি কোনোবা দিব বিচাৰে এতিয়াও মানে কাউন্টাৰটো খোলা আছে আমি মেহেৰ ৱাৰিদাৰ কাৰণে আমাৰ নাইজেল ব্ৰাদাৰ তাই দিছে 100 rupees এণ্ড আমাৰ উগান্ডা বয় তাই দিছে 100 rupees আৰু আমাৰ ব্ৰাদাৰ দেৱানিও দিছে 500 rupees ব্ৰাদাৰ মেহেৰৱাৰী কালি যোৱা টাইমত মোক অলপ লগ ধৰি যাবি मैं अभी घर तक बिल्डिंग बना ब्रो बिल्डिंग पैसा मिल गया ब्रो ये पीछे से एक बिल्डिंग बना दो हाँ बहुत बहुत शुक्रिया दिल से थैंक यू सो मच थैंक यू Today, in fact, like we have celebrated our anniversary, second anniversary. But along with that, how many our brothers, is going to celebrate his birthday. So I would like to request the photo boy, hello and welcome. So please stand together. Happy birthday! Welcome from Dinosaur Brothers MC. Happy birthday! Can someone please light a candle? Can someone please light a candle? Can someone please light a candle? Happy birthday, brother. अगर कैंडल नहीं है तो लाइटर जलाओ लाइटर जलाओ मोबाइल भी चलेगा मोबाइल नहीं लाइटर ओके लाइटर बर्थडे बॉयज Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! 15 August birthday Ini ada, isi ada. Isi ada langau. Hey! Ada keping dia. Isi apa ada isi? Kalau bisa ada ya. Guys, good morning. Everybody, ini aku kurang jeng macam customer tuh mana? Kena kumskerang lagi ada nanti nih. Ambai jenis ini sasa sisi right kalang gue. Next kesana nih. Angg tuh dapat muka kau suka bawa ini. Muka sih sunuh ini jam. Muka itu plate cika kasih nih. Mbak biar angg zonja ini hari nunglar naga cuma. Manu ini bang dapat muka kau suka ini. सबसे उल्शा भाई सबसे जाने और भी ने फास्ट ये उनकर ना ये गया है ना मुझे ससा राइट दस गया मैं उन्हें ब्राडर को
नायनोबा एसे बहा थांगोन ओमफ्राय ब्रादा दा बे सरलपारा ना रेडि जाबाय